Mba'éicha jaitéva hína peime porãmbántema. Péina ko'ápe ñaime jeýma ñañe jajepy'amongetami hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ porãite oñondivekuéra. Ha ko árape ajevalese por el profeta Elías. Ha Primera de Reyes 19, 7 ha 8 pengo omombe'u ñande la hekovekue. Ñandejára remimbou peteĩ ánhel katu ou jey ha opoko hese ha he'i ichupe, Epu'ã ha ekaru, cháke ipuku hína nde raperã, oguatáta hína. Elías opu'ã okaru ha hoy'u, ha pe tembi'u omombarete chupe oguata hag̃ua cuarenta ára ha cuarenta pyhare pukukue, og̃uahẽ meve táva táva Tupã yvyty Horeb peve, hasta el monte de Horeb oguata arã, péro ántes ke oguata okaru ha hoy'u ha'e. Ñandéko jakaru ha jay'úpe oñeikotevẽ avei jaguata, ha la mba'e beneficio oguerúta ndéve la jaguata. Oĩko peteĩ kuñakarai ñaranduetereíva he'i va'ekue péicha, Elena de White ha'e héra péicha, Jaguata pyharevekue ha jarrespira pe yvytu ipotĩre gueteri, péa nepytyvõta ani hag̃ua reguereko mba'asy ne apytu'ũme, ne pulmónpe, ne riñónpe avei ha ikatu ikatu rejehekýi más de cien mba'asýgui. Jaguatáramo káda día, la recomendación peteĩ 30, 40 minuto. Caminátante, ñañemongu'épe ikatumiháichante, ndatekotevẽi la jahapya'eterei ni mbegueterei peteĩ movimiento regular porã. Ha mba'e beneficio-pa ogueruti ñandéve? La iñaranduakuéra he'i ñandéve péicha, Péa nemoñeñandu porãvéta, péa omombaretevéta ne korasõ, omboguejýta ndéve ne presión ijyvatéramo, omboguejýta ndéve ha ikatu oestabiliza la ñane presión, omboguejýta avei ñandéve pe ñande ruguykyra pe colesterol, omombaretéta pe ñane kangue, ñanepytyvõta ñane músculope y todo, omboevuivéta ñandéve pe jepy'apy, ñanemombaretevéta, ñanemboevuivéta ha ñande ruguy oñemongu'e porãvéta. Hetaiterei beneficio ko voi ñande la ñañemongu'e la ndañañemongu'éi ojeatrofia pya'eterei, oñembyai pya'eterei la ñande rete. Así que che angirũ, ñañemongu'emíkena ikatu hag̃uáicha ñaneresãive ha upéicha rupi ñarrepresenta porã hag̃ua ñande Rúpe. Ha'éta nde rovasa ko árape ha terehasa porãite. Añuã guasu ndéve g̃uarã.